Hospital a kajen lai ahilouleh adammo avei seh phat dang lai in eidalha hen lang hile, hibang lom a kapohnat lou ding. Lungmong a ina um theilou lai tah tah eidalha chu ken kapohnat pen tah ahi. Tunin, chena vana ding tamtah, hinkho tahtah nei jongle jong, chulai muna ka inneipu le kei le kachate le insung miho ngailutna jal a neihung pi cheh u hi keiman nalethuh jou hih jongle, Pathen in naboncha chung cheh uva Pathen in lethuhna phattheina napeh cheh u hen lang, aumtah ja dinga kilom, PCA gamsunga lamkai ho jouse jong hung lhahpi cheh uvin nachung cheh uva kakipah uve. Hitobang kiloikhomna sunga ngailutna neitah a, toltah a hijongle che jinga, sum le pai jong kipohdoh jinga lamkai phatah tah, ngailutna neitah tah Pathen in eipeh nau Pathen jong kathangvah in nachung cheh uva kakipah in ahi. Aban le nam lamkai jong hung jao ding kapahsan in, chule kiloikhomna KSO hin, KSO hin, hitia chu eiho gamsunga lamkai ho jong hung jao ding kapahsan in, nangho jong nahung jao uva ahile, nam ngailutna jal a nakohnau bana lunghemte ho nahungpi nachung uva nangho jouse chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Tunin Pa kom jon masa pi le pu, hiche gam le go a tha le jung ana sem, ana gongtup ho, pa koma choldo hita jongle chun, pi le pu, nu le pa te ho jouse, nachung cheh uva kakipana thaolha in um uvin lang tong neihin don leu chun, keiho jong tunin, nangho jong, keima tah in jong kahin geldoh uvin, kahin kipapi uvin. Pi le pu, gam ngailu, gam le leiset ana khohsah, pu le cha khohsah ding, lamna ding, kivilna ding, ana sem ho jouse, tunin pa kom che masa jongleu chun nangho jong kajanau, kangailutnau kahin phong in ahi. Nangho jal a tuni nikho in hiche gam leiset a natupau, nachapau jong kivui thei dinga um hi, nangho panlahna jal in, che masa pi le pu kajana kahin pe uvin ahi. Abana, athohhat in, alungneng in, hiche jeh a chun, hiche gam leiset a hi kivui thei ahi jeh in, tunin ama chunga jong kakipana kahin phong in. Ajeh chu ama hi hiche kho le venga kona hi akinona hi aum jingin, ahivangin, lungneng tah in athohhat in, pan ala jingin. Hijeh a chu tunia ama thohhatna jal jeh a hi, gam leiset a jong hi kivui thei ahi jeh hin ama kapachat lheh jengin. Hijeh a chu ama eidalhat, eihoupi thei kahi jongle, lang hun off masa, hung vah kit le na chu. Ama jong lang off masa u, hung vah. Kakipah in ahi, ka inneipu chunga hin. Ipi jeh ham itile, ama hi athohhat in, alungneng in, setna lethuh ding agel pon. Hiche ho jeh a chu, tunia hi, hiche khomun, Aigejang khomun a hi kivui thei ahi jeh in ama jong kahin pachat in ahi. Abana, tunin ka inneipu umlou hi kalung ahongin hijongle, lomtah in Pu Jamkhohem, ngailut umtah ka Pu Jamkhohem, achate, atute chengsen jong bong khat na kosana nei din, hitobanga eingailu u le nao, Pu Jamkhohem, chilhah, achapate, achanute, atute, amaho chilhah Pathen in phatthei boh hen lang. Abana, Pu Hemkholun le Pu Jilkhosei, ama chate, tute jousen jong bohcha khat na akosa uvin. Hitobanga u le nao sopi, ei ngailu, hitabang a ei bolpi ho, amaho jouse, chilhah le aum cheng seh Pathen in phatthei boh hen ti chu kahin podoh kit in. Chuteng le pute, kapu Jangkhou le Pi Chinnu amani jong ngailutna neitah in, vohcha khat a sakeng khaina abol lhon ho hi, hitabang pi le pu pha, tu le cha ngailu Pathen eipeh jeh in, Pathen kathangvah in amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Abana, amaho ucha hi numei ni le pasal khat ahin, Kauvei Chin in phat masa langin eina dalha tauvin. Tuin ka inneipun eidalhah u le, kanaonu Lhingchanun bou hitai. Amanin jong ngailutna neitah a, asopipa lhon, hitabanga amanin jong vohcha khat a akhosa lhon ho hi, ngailutna jal a bol lhon ahi jeh in, naonu pha naopa pha Pathen eipeh jeh in Pathen kathangvah in amani jong damtheina, phattheina Pathen in pe hen ti kasei nom e. Keiho insung dinmun hi nahet soh kei diu ahin, ka inneipu hi January date 4 a chun warrant alhah pat a chu in le lou a hi mong thei lou a, hitia chu kah le phai le a kisel a, kah le hitia chu kah le jan khang jan va kilhou a, kah le nang la a gih a. Hitia chu gari ahung jongle, eigei a thisan kang hon hitia chu genthei tah hin kho hin kimang ahi jeh chun. Hiche chu u le nao te ho jousen apohnatna jal uva chu. Tunia chu mo lunghanna hung phan aban kit le, nampi, nam lamkai ho kom le houin mun a hi, na in jong kapa chun, Saking Paothang kapeh talou ding, insung mi jong kai kabol, tia chu pulpit mun a asei ahi jeh a chu, themkhat insung kihoutohna um jep nailou ahi jeh a chu. Hiche jeh a chu lungthase le lunghan ahung soisang kha. Hiche a chu u le nao te ho het ding lang, abana kasei nom chu. Tuni nikho hin u le nao te ho jouse kaven le, lhang haosa jousen jong ka inneipu chu nangailu soh kei uvin. Aban le, insung tin changa minu mipa ho jouse hin nangailu uvin. Koima angailu lou aumpoi. Pathen koma kalhaset ji teng jongle, Pathen in u le nao eingailu thei tamtah eipeh ho jal hin Pathen kathangvah kit in ahi. Tunin kapite dol, kapute dol, kanu, kapa, kani, kagang ho jouse hi, kei a dingin ahung lou ding khatcha aumpoi. Hia chu Lamka lang hi, Saikul lang hi, hoilang lang hi jongle, eingailu soh kei uvin, hijeh a chu ahung jouse chunga kipa thu kahin sei in. Tunin leiset hinkhoa ipi kibol jongle, Pathen in mihem ho hi phatthei boh dinga ngasa hi, phatthei boh thei chate, Pathen in gou eipeh chate cheng ho hi, Pathen in phatthei aboh thei, Pathen lungtoh thei cha le nao ahung hi theina diuvin, tunia kikhom ho jousen jong taona, insung maicham a taona neihin kop jiuvin ti chu kataona nom pen ahi. Chate a kilhen un ding, u le nao eipeh ho toh khosa jongle, Pathen in gou a eipeh chate ho hi Pathen lungtona, Pathen phatthei boh chang dinga nom chate naote ahung hi theina dingin neihin sumil hih uvin ti chu kasei nom ahin. Tunin ka inneipu umlouna chunga kakipana pentah khat chu hi kit na hile, hiche lai lhanmun lang hilouva, hiche lai muna eisempeh u hi kakipana lenpen ahin, kalunga kagel in kasei ngam poi. Ahivangin tuni in insung mi ho ahin, hiti chu lamkai cheng hon, ahen cheng hon, hiche lai muna ama jong alungdamsa hijongle, leitol muna eikoipeh hi kei dinga kakipana seijou lou ahi. Ajeh chu ama hi akhenkho hi, mihem chu ijeh chu kilungset cheh nante hijongle akhenkho hi kalungset mong mong hi, imu louva aha khovahna jan jong atamin, asei thei pon alunggel, apohnatna chu hitia chu alungthim a hi um jing ahin. Hijeh chun tu lha thum lha li ama hin in jong angai mong mong in, in lum a jeh thei louvin, hiti chun Kah le, gari kin kaja a han jongle, nang noiya hi khovahna jong atamin. Khosung angai behseh a ahung doh jongle, ajan jan a u le nao ho koma katao jin, ahin phuhlhah nau jong atam. Lha thum lha li in a lungmong a um thei louva, hitia aum jeh hin, hiche lai mun a lungdam cha hijongle, eikoipeh u hi kakipah behseh in, kakipahna sei jou lou ahi. Ama khankho hi lungset um tah ahin. Min ase abol jongle alethuhna jong aum khapon. Athohhat in tunin vel ijat a kinona um jongle, athohhatna jal le alungnehna jal a u le pa semsa gam a kivui thei hi kahin pahcha in, kakipapi in. Tunin keini hospital a kajen lai ahilouleh, adammo aveiset phat dang lai in eidalha hen lang hile, hibang lom a kapohnat lou ding. Lungmong a in a um thei lou lai tah tah eidalha chipin kapohnat pen tah ahi. Tunin leiset hinkho a Kingailut nailou, kisinsahna ho hi sei hen lang la tamtah um ding ahi. Hijongle, nahon thinglel nasah diu ham vang chu kahepoi, keiman kagel chen chu kahin sei ahi. Keiman kasei nom chan chu hintin.